lo ol fes wok we gavman hemi sapos blo lukluk lo hem. Difikol taem we yumi stap fesem naoia, hemi blo helpem rilivim lelebet pen lo hadship we ol pipol oli stap fesem naoia. So caucus hemi agri, and wetem daereksen blo Praem Minista, mi saenem wan oda blo mi lowerem duty long a number of products, and especially nao ol products we pipol oli konsumem plante. One of which hemi raes. So yumi daonem duty blo raes by 10%. Hemi minim se Department blo Customs and Inland Revenue hemi stap mekem konsaltesen finis folem daereksen we gavman hemi givim lo lidasip blo Praem Minista, and iven lo paoa we Minista blo Faenans hemi gat blo hemi save daonem duty blo raes by 10%. Ating hemia hemi wan lo ol items we hemi i stap insaed lo lis. Seken wan hemi ol chicken wing, chickens, chicken products. Hemia yumi also daonem duty blo hem, so yumi ekspektem se bambae ol suppliers bambae oli abaed long desisen blo gavman blo yumi lukim sam reduction